ngwadjo dja sha ye vol inu international ngedjerewao pour l'instant, iyo tsi ndrongo idjoko homa, ngarendao hambapvi hambapvi, sha ngaridjereo ndzima. Yapvo ketsoneso ka Kenya kana udjo kana vol mbili harumwa semaine. Mana ngedjo djo mkinishiho ka mfano, ngapvo kompanyi ndraru, ndezadjitamka uka ngazandzao zidje apvaha. Kenya, Air Madi, mfano na Ethiopian. Mathalan. Sha pvo, Air Madi yamba ka, mimi ze ntsi ndani lo nizo apvaha tsina ushinda ndo dja eno usiku. Sha mimi ngamandzo ndje usiku udzima nendo évoluer. Mana ni msawa, pvanu ze kompanyi zinu ngizo en difficulté. Na apvo nge bidone ka ngazidjao zikena mabiria. Na apvo ngamdjoka wandru wadjoko voyager apvaha. Wo wandru ikao ngwaona muhimu hakuu, hakuu. Sha utsi mndru amba ka ngwendo harumwa tourisme. Ende atembee. Sha wo mndru ikao nge bidiyo apashiye, parce que nge bidiyo ende angalie swiha yahe. Nge bidiyo yende yaye, wana hahe wo hula, ne mdrumshe hahe, nge bidiyo ende yawaingari. Na wale hula nge bidiyo dja wa, ngapvo muhimu dja waone famille hawo. Donc, ze ndrongo izo, ze vol zinu kazino tso djo uhandisa sawa, wedje ke ngapvo difficulté. Donc, tsika handza nonesa inu kaya, iyo mtsike na harara, ba rasi ra aviation civile, ngaridjo collaborer ensemble, ili rishinde risatisfaise ze besoins zahe ze compagnie, namna zidjo djimanifester. Sha nimweleze nuka lisuala uzisao kari hadisi la sina Tanzania. A Tanzania wakati wakorenga ze décision zahawo izo, kwadjaka hadisi dawo nasi. Pvanu hena ntsi ngiyo souverain. Kwelewa, ishi convention ya Chicago, yoneso ka harumwa transport aérien, hena ntsi ngiyo souverain. Donc, yapvo ze mesures zatru si, Tanzania ngangaliyao ye namna wadjo djihafadhwi. Sisi ngaronao ye namna ridjo djihafadhwi. Yapvo, sisi karitsuzi ya Air Tanzania itsidje Komori. Ngaronesao ka hena udjo Komori, nge bidiyo ya répondre ze critères zinu. Hama nde namna wo wadjo hamba ka, hena wendo Tanzania nge bidiyo ya djibu djao. Hama nde namna wa Farantsa wadjo hamba ka, hena wendo Farantsa, ngandza djibu djao. Donc, zinu tsi ndrongo yo kaya rihadisi la sina ola, au rihadisi la sina ola. Zirangaliye ze réalité hena ntsi ngiyo ne ze réalité zahayo, ngiyo ne ze moyens zahayo, ngiyo ne ze ntsida zahayo. Yapvo karina djo hamba ngaridji comparer o sawa na Dar es Salaam, au sawa na Bushini. Ngarangaliyao ze réalité zahatru. E ma techniciens wontsi piya wakahangaliya par rapport ya heze réalité rilo nizo, e namna ridjo fanya. Et puis nwelezo ka utsidiwaze, ukaya harumwa eze vol zinu raka urapatrier wandru wakaudja hunu, rihundru ka za wandru ikao wakana le bungu. Sha eze dispositions, hama nde namna iyo, wa isolewa, wa évacuelwa, wavehwa harumwa eze lapitali, e namna ladhimu. Baada wafanywa eze test, warengwa, wavehwa harumwa eze lapitali, iyo nde mana mwaka mwaona, ukaya à peu près wakahundriha harumwa 44 cas, 44 cas, harumwa wandru wala kahudja. Sha ye namna ye santé, wajere ze ndrongo na aéroport na aviation civile, kamdjazienshi. Sha zijerewa. Yapvo ketsoneso ukaya neka, ridja yapvo ngarifanyo ze vol zinu, karino djo détecter ka. Yo nde mana raka urenge ze dispositions, sha rirenge ze namna, na hena namna ridjo kofanyo ka, neka mndru ngu roho, kadja présenter, au ngudjo djuwe ke hafanya hata ye test, sha hodja aéroport, wandru wamsante na fièvre ndziro, wandru wamsante djau, ngudjo isolewa, e ma docteur warenge décision kaya, e mndru weyi ngudjo ruhusu apashiye, au ngupveho lapitali, yende afanyiwe test nyirwadjina, sha iyo tsi ndasi hunu. Sisi hunu iroli yahatru ndo wafaciliter, washinde wafanye ze hazi zahawo, e namna ladhimu. Donc, partie iyo yapvo, mutsike na harara, dispositions pia yazirengwa, rahuroha, rahudja, henu djo undriha uka ngapvo signe, sha ngudjo, ngapvadjoka ambulance, zidjoka hunu permanent, hama nde namna mwaka uziona wakati raka wendini, hena udjo udute ukaya mndru woyi ngena symptômes, udjo veza, yapveho mahala lazimu, ministère de la Santé, kedjalala, ikote iyo yapvo. Naam. Ngapvo ya kateni. Assalamu alaikum. Harumwa mahutadjio yahanyu mwakautsaha usoni mwe sirikali, mkamdemande ukaya ngamwandzo mwendjezo ngapvo titi bese ni espace au niveau de l'accueil, no niveau ya urenga ze bagages. Kautsaha nidjuwe, est-ce que ze dispositions izo zirengwa, est-ce que mahutadjio yao yakubaliwa ne sirikali? ngamdjo ufanyadje ha ulimiter la fidjo yaheze hindri na uwade ha mdziro hama ndawo. Marahaba. Ewa, pvanu, mengoni mwa ze ndrongoo ikao za uzitaji hama ndizo, ika beaucoup plus ndo hudja na uroha. C'est-à-dire que ho hudja, wake cabine ho pvondze, idjo tsongesa, ridétecte mwanadamu randzi ho pvondze. Eno utsona problème yadjo yandji. Haya, neka ri mndru kangena problème, pvwaka cabine ya ukaya emndru wo ngeliziyo ya isolewa. Wake matwabibu yapvo wamgérer, wewono ka ze ndrongoo kazitsi nyangu wamtrie harumwa ye ambulance, wamtrie ho lapitali. Donc ze ndrongoo ezo zikubaliwa ne sirikali. Pvanu rizambao zone de tri na zone d'isolement. Ze ndrongoo izo zisa zikubaliwa. Ta pvanu rumwambiaoni, e ma techniciens déjà ngwao harumwa eze hazi ya huconserver wadjuwe wa zindjendzi yani. Pvanu nisa karitowa muhula ya uka ngarendao hata le 7. Utsudjuwa hamba uka ngariboho lelo. Sha pvo ngapvo wanahazi watiti watiti riwafanyao ili rishinde ridjibu ya mahutadjio ya lazima ni yakaye. Hama nde harumwa i côté yahe départ, ronesa ukaya nge bidiyo pvwake préfabriqué. Idjo hakati wandru wafanya weke na wandru wabidi wafanye enregistrement. Wakati efulu idjo dja yendjeze hosoni iho, sha harumwa ye aérogare yahatru, ndiyo ntiti kayina ushinda irenge wanadamu wendji neze hazi zandzo zifanyiwe ne santé. Donc, ngarifanyao e préfabriqué iyo, déjà mahadisi ngafanyishihao, na i société, wandru ngwao harumwa e mahadisi, sha nde mana nandzo nimonese uka iyo pia ngendjiyao harumwa e cadre ya ukaya zifanyishiha pia nde udjo hamba uka ngaribuwao pia, ze ndrongoo pia. Sha pvaha ngaridjereo haye namna i espace rilo nayo neze indrini. Sha rahendjeza yapvo, cela veut dire ukaya heni compagnie ngedjo djuwa hudja inamna itsahao, ba ngasina espace yoshinda rifanye ze hazi namna na. Ali Abdul Oton. Ewa, ola kadjika timizi. Mna précision. Bese ngarona uheli ze vol charter zidjao. Et au niveau ya kawandu warenga ze bagages, ngo kao msadjadja. Yo ndo nakautsaha nidjuwe, est-ce que mhundru système yindrwadji ya ushinda mlimite ila fidjo ya urenga ze bagages? Yo isa ilimite, wa pvanu ngodjuwa inde mana namba ukaya maraya ngabidi warisaidie. Mana mwanadamu yo upafanya msafara hata he wasuli Komori, yapvo walo Komori, walio hunu wadja rengo wandru, wakodja no msadjadja. Mana hena mndru mwandzo elezo ukaya, ye mndru wahe ola, ye mlemevu. Mwandzo onese ukaya, ye mndru wahe ola, halemewa nge mwade, na iyo hazi kofanyiwa na wandru wa hazi wa aéroport. Donc, umsadjadja ola kautsu hudja ne mapassage. Umsadjadja ola ngaudjao na wandru wala wa hunu wandzo wende. Donc, hula pia, riwonana harumwa ze service. Riwonana harumwa ze service, mana ngambidi mwelewe ukaya, aéroport ngapvo service zindji zifanyao hazi. Ngapvo la douane, ngapvo immigration, ngapvo gendarmerie, ngapvo wanu walio wafanya we ugérer mfano VIP, ngapvo walio ne maduka, wandru wao pia, pvanu ngamonano ndami nao, ha janibu, ha janibu. Ha huwa sensibiliser wa dawo na wandru hazi wahao, warenge ze mesures zahe santé, nu informer officiellement uka ngaribuo le 7, neze dispositions zarengwa ndazinu. Hena wanu, djana tsi recevoir wahe ADC, tsirudi tsi recevoir wahe armée nationale, gendarmerie, la douane, PAF, wontsi pia, ho shinda i pvwake collaboration. Donc, ngamwandzo murassurer uka le fidjo ilo kalina ukaya. Mana gendarmerie ngwarengo ze dispositions zahao. Randzi hula i armée ketsu ruhusu wandru wandjia wendji hunu. Mndru ndjio hunu ndo ule na ndrongoo wadja wazifanya. Yapvo ruhusu ka passager ngudungano ndaye na mndru mdzima bahi. Ili yadje yamsaidie mahala fulani. Aitimizi, magendarme ngwadjo ka pvala, waone hena mndru atimize mission yahe, yambilwe ya rohe. Ili riéviter pvatsidjiri msadjadja. Donc, ndasi na la douane, rishiliana namna ya ze procédure ridjo ndo fanya, ili riéviter watsihibwa koli ya wandru, Watsidjiri msadjadja, no passager yatsilemewe, hena djo fanya formalité, yapveze yarohe. Donc, service ya facilitation ngiyo yapvo, ushinda isahilishe ya mapassager watsike tabu. Sha ndo elewa, rambiane ndrondrondro, mngandro elewa ukaya, heno upashiyo, ya lahandro dahoni, ha? Mndru ulione mwandzani wahe, ulione mdrume hahe, ya mlahe ndro dahoni. Waswili portail pvala, mwambie au revoir. Sha mndru atsike uka, nge bida budi wandje hula, ta ndje hula, umwiso mdjo djihundro ka nge harumwa ye avion, ngwendo mlahe na iho yendao. Wele uka ze ndrongoo zinu, zinu za udjihafadhwi, sontsi pia. Mana waihafadhwi mwananyu, yapvo utrende udjihafadhwi, ngono uhafadhwi na wasaya. Donc, imbapvi iyo na mwele uka, ize dispositions zirengwa, sontsi pia hunu, ngarifanyao hazi, ha utsaha risécuriser maraya, mndru atsike na harara uka mndru wahe udjo dja aéroport, mndru udjo dja ulwawa, hunu mahala ya sécurité. Ngaridjo msaidia ndrondrondro, hata ashinde afanye msafara inamna ya ladhimu, rimsaidie wafanye msafara hadja ndrondrondro, hata ashinde yawaswili harumwa makazi yahe. Mi tsika handza précision, kana, ana sehemu waka watowa condition ndraru, ikao nge bidi o aéroport wadzi répondre, enge wadjo wabu, eka handani ndo ushinda wadjo, enamna wandru, mapassager, wadjo upashia pvatsina hitilafu. Harimwa enregistrement hata wadjo waswili harimwa avion, ze moyens de sécurité. Ngapvo upande waho wandru wa hazi wa aéroport, ikao ngwakao harimwa ze comptoir na izo pia, enamnadje wadjo kozewa, ngapvo upande waho maraya wako kapvondze, grand public, enamna wadjo kao sécurité. Kandza nidjuwe, namna ze ndrongoo zidjo kofanyishiha pvaha, ne namna zakofanyishiha hale, tafauti ngedjo kahindri. Ngapvo upande wahe ukana ye Union Européenne waka watowa liste ya ntsi ikao, ze ntsi izo ngazidjo djuwa henda harimwa le bavu lahao. Afikiri ame Komori ketsi harimwa ye liste iyo, harimwa le bara la Afrika. E ngapvo mahadisi baina yahatru hidjuwa ukana, wandru wendji wako udja hunu wako roha, wao wandru waka ula Farantsa. Ngapvo mahadisi upande uwo, ukana ridjuwe rido henda no hudja harimwa ze ntsi za hele bara la Union Européenne. Ewa, marahaba mendji. Ngamdjo andisa harumwa le suala la mwiso. Mwelewe. Kapvanu ngapvo rôle ya ntsi, ngapvo rôle ya compagnie. Raha sisi daula Komori katsina compagnie nationale, ikao ngarendao mbio yende Europa au yende Farantsa. Sisi ngasina aéroport ridjéreo na espace ridjéreo. Donc, sisi, karitsundjia harumwa balbala hama ndiyo, yo hususwani yo wandru walio na compagnie, ntsi ilio na compagnie, na compagnie wao, ndo waendao harumwa démarche hama ndiyo. Compagnie sisi ritowa enamna udjo kubaliwa udje Komori. Yapvo haina compagnie iliyo iho ngeno mbio idje. Neka leo ngapvo mahala wandru wambilwa uka watsende Farantsa. Ha? I compagnie iyo kana démarche leo Ethiopian, ngudjo wana, iyo, ya rassurer, uka mapassager ya wabali ya mana Farantsa, wo watowa condition. Na si karoha hunu renda Farantsa direct, wala karoha hunu renda Europa direct, wala karoha hunu rendi. Donc, ngamwandzo nuhelezo ukaya, raha wandru kwadja waswili, daraja hama ndiyo. Idaraja rawaswili wandru tsumweleza nukaya, sisi ndo hangalia enamna ya udjiraswiri, ukaya hena udjo Komori katsina uwade unu, na hena uroho katsubalia uwade ndatie ntsi mwananya. Iyo nde ze dispositions zilio apvaha rendao nizo, ze dispositions za diplomatie hora karidjandjia. Harumwa ile suala lahe aviation civile, tsimwelezani pvanu kaya. Sisi, ratasi, ramtsana, ramasiku. Hena disposition rizirenga hunu, ngazivalidewao ne aviation civile. Donc, kapvatsi namna ya ukaya wandru wakena mashaka. Itsoko yontsi, uka ngapvo ndrongoo razifanya hunu aviation civile watsodjua, au ngapvo ndrongoo zidjo kofanyishiha, zidjo kotia aviation civile harumwa problème. Sha wandru wao, tsimwambiani ukaya, ra santé, ra aviation civile, ra i aéroport, wandru wao sontsi pia ngarifanyao hazi, ha upvwadzima, ili zivoli zipvire ha usalama. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mbadilwa hembeza ndrongoo zinu, idjorenge sura inu ba, ngetsu ba kikawaida ya kaya Ndzuwani na Mwali. Ne, ewa. Marahaba mendji. Ra Ndzuwani ra Mwali mwahenda ngamdjo hundro ka, déjà ngapvo mabadiliho yali. Zi habari zahe ze cache-nez, zi habari zahe uzilwa, wandru urengwa température, ze mesures, ze ndrongoo zinu, sawa na izi zindru shina ngazifanyishihao. Sha hunu hatru, ngizo renforcé haku, haku, mana hunu ndo mahala riendeni hao, welewa, ngandzao moyens zindji, zatsukaya, ulaka, uleze wakati ugérer flux yindji, hama nda hunu, donc kapvatsi nécessité ya aménagement zindji. Sha hunu, ngapvo nécessité ya aménagement, haukaya, mesures barrières, distanciation, ngeruhusuo wandru watsike wendji, harumwa i salle d'enregistrement. Donc, ye mbapvi yo, ndiyo nakahandza ndredjei mbapvi, na rassurer mwanama kaya. Mengoni mwa ze mesures razarengwa. Hale, wandru wakaundjie namna wonao masula. Ko mndru mdzima kaudjuwa bali wandru 10. Apvaha ramba mndru mdzima ngubaliwa ni mndru mdzima. Hodja huna djapvehwa. Ya ukapvatsi mabadiliko. Donc, na iyo kayina ko kanyangu. Tsishele, wandru watsidjo ambilwa, yapvo nyinyi ma journaliste na mdo saidia mwefanye sensibilisation. Djana ukaudjuwa wende uhimi, pvala, ndawe na mwananyaho mfanye enregistrement. Apvaha, ngandzao, ola afanye, a émettre, nge wawe, aitimizi ngwendo, nge we udje. Ze hazi pia iyo nde namna zidjo kofanyishiha. Neka mwende mwone ze bande d'enregistrement. Inamna yakofanyishiha. Hale ukohima pvala, umnika ule biya wo iri. Apvaha watrilwa vitre tsaila, ikao wewe kutsuka en contact na yula mndru ufanyo ze hazi. Wendjia harumwa ye salle d'attente. Mkaudjuwa mkantsi, sawa, iziri namna za kantsi. Apvaha ngamdjo hundra ukaya, pvo hari watrilwa, wakutrilwa kurwa, heni mahala watrilwa kurwa, iyo tsi shiri djodjo ukantsiliwa. Yapvo we ngo kantsi pvanu, mndru wadjina kantsi pvanu, sha pvo hari kapvatsu kantsi. La ndizo ikao aviation civile wakahandza wadjirassurer, uka ze mesures izo, zirenge namna ya ladhimu. Wahundriye eze liquide. Ukaya hena mndru ya santo kaya mhono uso humu kotsi urele sababu. Ya djuhe nda piye pvala ya tiye zire ila gel, ze ndrongoo zidjuwe zi, zo nde ze mesures ya muhimu, harumwa ze conditions zahe aviation civile. Sha kapvatsi mba tabu itsoko yontsi, ya hatru ndasi nao, hena rifanyao, ngarishawirianao, ngariwafikianao, raizitiya ndziani. Mna suala ni? Informe ni karla iki, Madame Fatima Said Islam, ikao ye ugérer ze directives la aéroport international, ikao tsone mla iki pvanu, ya kudja ya shangiriye, mwe mafala yanu, kaitsoka nganyina suala particulier mwadjandza muzise, kaitsoka ngena intervention waye, yo kedja djuri tabisha hata. Suleiman Ibrahim, Ziko Jabal. Ile suala lahangu, tsikandza nidjuwe apvaha inu ye message fort ikao DG udjwandza wipvehe hosoni mwa ye mashirika yahe ze avion, na ye mapassager wontsi pia harumwa ze dispositions za nyumeni zinu. Marhaba. Ye message fort nde uka hena compagnie icollaborer, wangaliye ndro, wastehi zo ikao zatolwa, ze recommandations zatolwa ne daula ya Komori. Ritsidjari djihundru aéroport, kadi wakandza udje shindani. Mratsi kubali hapvahiza passage, opvondze iho udja hunu, neka ye mndru wo katsudjibu ya mahutadjio yaheza hangu. Mratsi kubali hauliza billet mndru upashiyo, neka katsi rassuré ukaya ye mndru ula ngudjibu ya mahutadjio yaheza hangu. Bien sûr, ngapvo udjudjo ulizwe billet un mois, deux mois avant, sha ngebidi wahentsi service ya huconfirmer 72 heures avant yahe vol, ukaya wandru wala pia hena mndru, hena passager wahao hafanya eza wajibu zahahe za humtsongesa yafanye vol. Iyo nde ndrongoo idjo usahilisha ye hazi yende haraka. Ni lancer appel yahe wandru wontsi pia wafanyao hazi harumwa ye plateforme yinu. Mana wandru wo pia hena mndru ngena rôle yahahe, yadjuwe ukaya hostehi ze mesures ikao nde razirenga, iyo nde wajibu. Mana ngebidi wo sisi nde rike ma exemplaire vis-à-vis yahe wapashiyao na wadjao warengao wandru. Donc, ngebidi wo sisi rirespecte hundani, randzi, ngeridje rambiye ola atsu respecte, uka ngebidi wo ya respecte. Na hena upashiyo, na hena udjo, wandru risaidilane hakuu, ze mesures ikao nde razirenga hundahoni, zistehiwa, yo nde namna ndzima ridjo shinda rende haraka, rivuke haraka, neze ndrongoo zinu. Marahaba. Damadi Mremfo, Haiba FM. Mdunga nyamba harumwa le suala la Ali Abdou, ukana yonisiwa, hayina mndru upashiyo, lazima afanye test PCR randzi. Epvanu, harumwa ze ntsi pia zitso exige ukana ngilazimu emndru ulawa Komori hwenda iho, yafanye test PCR, hau ngapvo ntsi ikao watso, hau pvatolwa liste ya ntsi ikao iza exige test PCR. Ewa, pvanu, i test inu wandru watsi confondre. Pvanu tsimweleza nuka hayina ntsi ngena souveraineté yahayo. Leo, i daula ya Komori yamba uka hayina upashiyo. Na hayina, parce que en général, ze ntsi pia, ne makungumanyo ya daula nga demandeo ze test zinu, hayina upashiyo, wandru wadjirassurer, uka ye mndru wola katsina le bungu. Mana neka nge nilo, ngwendo yashupvize wananya wapashiye harumwa ye avion, ngwendo yashupvize mapiloti, ngwendo yashupvize ntsi ila wendao. Yapvo si wandru urenga hadhari, yoka ridjuwa uka emndru woyi. Raha idja wasuli hula sha katsudja ridanganya hata sisi ridjoka hunu aéroport. Ha? Emndru wone kaba leo mwanga wo hawasuli hunu, yapvo sontsi pia rende. Ha? Donc, zitsi yinu ngiyo farudhi ifanyiwa. Ha? Ketsina shehi wala sharifu. Ketsina mkomori au mdjeni. Ha? Yimbapvi iyo, neka ngawe na mapesa, ngawe na 500 000 za hula billet, sha kutsina 30 000 za ufanya test. Enda lale na ukutsuwa msafara, mda ukana baraka. Ha. Question, naam. Est-ce que ngapvo notifié, wa ngapvo ntsi, par exemple, kabenge ranya mkomori ya présenter PCR ya hunu, wambo ka kwanu valide. Kwanu valide, par exemple. Iyo, mimi iyo nandza nimonese. Ukandwa tsindje harumwa polémique. Pvanu hena ntsi, ngetowa ze recommandations zahao. I compagnie de gérer. Compagnie kayina bali ya mndru, hwenda harumwa ntsi ila ikao kadjaruhusiwa yende. Ha. Donc, imbapvi iyo, raha wandru kwadjandjia harumwa ze détails za indrini diplomatique. Pvaha wandru ngo harumwa esprit ya uka hena ntsi ngedjitamkao ze conditions zahao za udjihafadhwi no wade. Donc, yapvo i compagnie. Mana pvanu muhimu ndo hele uka sisi Komori ribuwa sha si karitsina compagnie. Raha kapvatsi compagnie nationale, ridjoka uka ngaridjandzo ritsi négocier na Farantsa, yende iho. Ethiopia ni ndo udjoko négocier. Udjoko ende ndambi ukani, kango udjo hunu, ma passagers wao, ngebidi wakedja, wakedja, wakedja. Yene kahambilwa ukaya, mndru udjo baliya passeport ya shikomori, tsi mbaliye hende, yeka no mbaliye. Tsudjo mwambia uka, mimi tsina udjo uliza billet, ba, i qualité ya passeport inu tsambilwa uka ntsi ulize billet. Wakati wo, ngadjo ndjia harumwa cadre diplomatique, nika ila habari iliyo na indeni, wandru wadjieleze, wandru wa démontrer, mana kapvatsi ntsi, karidjandjia harumwa esprit ya embargo, ya problème za ukaya insécurité, au indeni, zinu question za santé, na hena ntsi ngeno biyo idjihafadhwi, uwade unu tsidjo wangamiza. Donc, Komori ze dispositions rarenga ndizo, ndi ukaya ngapvo i test na zindrwadjina, yaani aviation civile ne santé, wafanyao hazi, wadjo i publier officiellement izi conditions izo, wa ripare ze compagnie, wa sensibiliser harumwa ze conditions izo, ili watsidjodja wadjiri problème. Stéphanie Madi, journaliste wa Mlenge FM na Radio Djinyawe. Swala langu tsikandza nidjuwe bidi za VIP, ze mesures wazirenga, ikao za uwana no wade unu, haukaya wakati yo kiri mi bidi ndjie VIP, tsimungana mwandzani wangu ikao kadjabidi yandjie, tsimsomo ono wakati rindjia, ndrongo hama ndizo, uliho djama wakati ya mada zinu, zi hazi zonga zendao dje. Pvanu, ngamdjo mnika mrongoo, sha mwandzo mwelezo ukaya, harumwa ze mesures, mndru ahenda, hata awaswili pvo mwango djuwa VIP, yapvo katsina batarabi. Yapvo ibakisha uka emndru ola mérite yandjie hula, au kadja mérite yandjie. Sha harumwa ze mesures za he santé, emndru wo ngupviro harumwa formule yontsi yani wata, adjoko waswili pvawo wendjie o VIP, yapvo ngapvo mundjia avion. Yapvo ngarisuko lile avion. Donc, sha pvo ntsodjo mrantsi ya. Ya, ya Mumbari. Amba ndizo déjà hapo, effectivement. Abo, izo nadjo hamba, usa répondre. Parce que sisi là, c'est la ligne droite. Eka huwaswili harumwa ye salon départ yahe ndji harumwa ye avion, pvala ngawe harumwa ye zone rouge. C'est-à-dire que là des zones, pvala ngatsongo ulinda, mtrongo ulinda 5 minutes, hau même pas 1 minute, rindjie pvala rindjie harumwa ze avion. Donc, hama ndizo yahamba, encore une fois, ngamrépéter, ndo tsukaya, pvala husa utimizi ze ndrongoo zontsi pia mana apvo upviri harumwa contrôle za timizi sita, si je me trompe pas, tsi namna ni peut-être. Hata waka waswili pvala, donc là waswili pvala, au lieu utsundja harumwa avion, uhandza utabaruku undjie ho salon, ili unwe mba madji, hau ukentsi uangalie mba internet, hau et cetera. Izo ndo kashinda. Ika ubala mndru undjia hula, ça ne change rien parce que ça veut dire que zila contrôle za kaula de muzifanyishihe pia, zisa zihisa. Ila sa onekaya undjia harumwa avion. Voilà. La wakati wa ulinda uli undjia harumwa avion. Ane présence yahe pvanu. Mwelewe ukaya wandru ikao ngarifanyao hazi hunu aéroport. Na wandru wanu pia, wandru wa sécurité, wa sûreté. Mana ngona wandru wa hazi, sontsi pia rilo hunu, yo nde ze hazi zahatru. Donc, neka mumwono pvanu, c'est pour vous témoigner ye souci, ne mahaba yahe na yentsi, na hudjihonesa uka hadjiviwa, ba haremeshiha haku financièrement, ngamdjuwao ye namna wandru wakaya. Donc, wapvaha la muhambami, ngudjo yafanye hazi, yahundre mna riali. Donc, namwelewe uka, ze ndrongoo zinu, neka rika riba ya sha sontsi pia rika harumwa tabu, apvaha rizipositive, rizishangiriye, rishinde riwaswili, biidhnillahi taala. Ok, marahaba mdru jimla, fikiri kana masuala mendji ya bihiri wa harumwa, mwanadamu wa mdru jimla ya BCN, watrangazi. Ngarimbeshelao ni marahaba hakuu tsena, ni watrangazi, ikao mdja mwezele la zaradhimu, mdja msuali, mfikiri ngarombao kane maraya, wadjo yelewa kiasi, uhusu mbulwa wahe frontière, namna ya décidewa, neze mesures zidjoka udja zindje ndziani, ili usahilisha misafara ya hawani yahe au niveau international. Ngabashira marahaba Madame Tati tsena, ikao tsi yadja rangalia pvanu, ngarombao udjeri ha haraka, mweze mezidja uyo, wandru wadja kuya totalement, wandru wadja redjei, mweze pia, wandru wakanizo, wasalimu. Mwanzi. Ça va, madame, merci.